Цхьа хӀума юкъа. Хабар дуьйцу цо сох лаьцна. Ас шуьга хаттар дан йиш уллехь волчо доху. Цхьа вац шуьга стаг цуьнга хатта. Хьо за Порошенко тӀом бан вахча. Порошенко. Имам маца ваьлла, и маьдина вац хьо. Украинехь бусалба дин доху нохчий чӀогӀа ду. Ле, ахь цигахь хьуна гӀазот ду аьлла, дӀакхайкхийна хьуна Ӏеламчу наха, дуьнен чу болчу Ӏеламчу наха, Украина доккхуш дерг гӀазот ду аьлла. Ахь хӀун дина дуьйцу? Хьо йохкелла хӀума ю. Хьо санна хӀумаш ас йийций дон, тӀе а ца яьккхира, делахь дон нахана хьо, ахь цхьа хабар йийцича, хьо хьан меш, хьо тӀам тӀе едда дӀаяхана ю. Хьо бусалба волахь, хьо къонах волахь, хьо стаг волахь. ЦӀа вола. Стен лела хьо, балта а эцна, камера а эцна, йисина хьан зудчун. Хьан вола хьо стаг волу, тӀом бе. Хьо махкахь ма ду, хьо гӀала юкъа лаьтташ ву, хьан вола хьо ве. Къонах вац хьо, стаг вац хьо, хӀумма а яц хьо. Цунна ойла е. Хьан куьзган чу хьажа, делахь, Рамзан цу и ма боху. Бакъала а дохьа, со дуьйцу дохьа, бакъ ма ду аьлла, куьзган чу хьажа, цӀа ма куьзган чу хьажа, стаг, цӀа ма стаг ойла цин дохьа. ЦӀа ма стаг ойла цин куьзган хьажа, зудчун ойла цин. Шу вуьйцу иштта дезаш ду открыто, а шу хьан вай шу вуьйцу хӀуманаш. Мичча даьлча шу бехк бу, цхьамма а дац. Шайн ницкъ кхаьчча, и синца хьалха хӀаллакван вай аьлла. Шу вуьйцу хӀуманаш, клея дац, шу кӀант ву, шу ваша ву, шу наха ву. Также, пользуясь случаем, матери террористов попросили своих сыновей вернуться домой. Муфтията, а это имамы центральной мечети и известные деятели духовенства, также обратились как к собравшимся, так и к ушедшим в леса. Они предупредили их о той ответственности, которую несут родители за своё потомство. Отныне для жителей республики, чьи близкие родственники входят в незаконные вооружённые формирования, закрыты все двери. Об этом заявил сегодня мэр Грозного. Муслим Хучиев встречался с населением Старопромысловского района. Подробнее Муса Шейхан. Родственники участников бандподполья отныне лишены всех прав. И тидаме лаьцнаш, и коьрте лаьцнаш хӀинца чу тӀехь. Ас боху, царна чохь Ӏаш ду, хӀинца кхузара девлла а вай. Кху чу дахча чӀогӀа йиш долуш нах, думанаш шу делахь, галчу шу делахь. В данном районе, по источникам ОВД, в ряды незаконных вооружённых формирований входят восемь человек, среди которых и девушка 86-го года рождения, о судьбе которой, как признаётся мать, ничего не известно. Префект же сказал о том, что ждёт тех, кто сегодня собрался в администрации. Цуьнан тайпа ду, цуьнан тукхам ду, цуьнан вид ду, цуьнан массо а ара а бевлла, шен къотӀалгӀа цӀе яла веза. Уьш цӀа а яьлла, хьан чу вахийта иза, яй а еза. ЦӀе, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, йоху бу, зулам хир ма ду шу измерен. Шен къотӀалгӀа хьан чу вахийта, хьан елла чу, цӀахь болчарна яккхий проблемаш хир ма ю. Ас царна йийр ма ю. Хьо нохчо, шен луъучун хьан а вала, дика ду, цӀа а валой догӀна, нанас догӀна, телефон той, Дала аьтту бойла шу, Дала тӀаьхьа беркате йойла, лалла лолаш нана вита боху. Нанас телефон тӀе измераш догӀна. Вай догӀна, вай Дела догӀна, лелаш долу хӀума тӀехь вай догӀна, элча дуьйцуш лелаш вай жоп нохчуьнга. ХӀинца боху, тӀом беш волу стаг, его простить легче. Цо деш долу оьзда доцуш, даьсса къамел хилчул а догӀна. Я никогда не прощаю вас. И не буду. Ша стаг валахь догӀна, шен мнение гучу а яьккхий, обоснованно дӀакхайкхо иза. Вай дайша, хьан тӀом балахь, дӀакхайкхош хила. Тешнабехк, ямартло догӀна, уьш вай нохчашкахь хила йиш яц.